E Comision Financiero Permanente di Parlamento a ser conoci cu ehecutivonan di Colegio di Supervision Financiero djaluna. CFT a splica Staten kico nan ta bay haci, pero e lider di e fraccion di avp no ta sconde cu no Aruba a scoge pa CFT. Hulanda a impone e entidad di supervision aki. Pa loke ta fraccion di avp, CFT ta un realidad. Nos no a scoge pa CFT, nos no a scoge pa su forma di traha, nos tin di haber cune y nos ta bay deal cune cu tur e realidad. Nos a haya nos mes den un situacion cu gobierno di Hulanda cu manera ami ta bis'é ta impone CFT ariba nos cu nos kier of no, nan ta impone, nos lo tin cu deal cune. Anto esey nos ta buscando forma, papiando pa fraccion di avp, nos ta buscando e miho forma pa deal cu e realidad di CFT. Loke si mi a bisa nan cu mescos cu for prome instante mi a bisa y skibi y den comunicacion directo cu nan a bisa, mi no ta di acuerdo cu nan forma di atende. Mi no, ni e ni e principionan, e e normanan cu nan ta usa, ni e forma cu nan ta hacié. Mi no ta di acuerdo. Tin ehempelnan den mundo cu instancianan di di supervision ta actua totalmente diferente. Nan a scoge pa un forma cu ami no ta di acuerdo. Pa loke ta e contenido di nan trabou, mi ta bisa y mi ta ripiti, nan no tin bista pa e realidad di un pais, su capacidad economico, social, su necesidad pa desaroyo, su necesidad pa inversion.